Arong pensi party akam klemlo, chepaduklo. Labangso keklem aning arong, labangso keklem chepaduk ajoine pen neli pini 635 vote pen neli hailo. Si lake kadokave Honorable CM akhai Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, la committee apin do-an aphan ta neli klong pen, kachoro pen akardom pajir-iklo. Pen aparat ta district committee a president akhai Dhonsing Teron pen chenglok, general secretary akhai Sarsing Phangcho lapen de akhai Amarsing Tisso lapen de kadokave la entire district committee members akhai do-an aphan sitame neli klong pen kachoro pen akardom pajir-iklo. Pen aparat ta nelitum homosti along morcha do, Yuva Morcha do, Mahila Morcha do, lapen de kaprek kaprek morcha do, Kisan Morcha ta ho, lapuson thangsi Minority Morcha pen chenglok, ST Morcha, la kadokave morcha atum aphan ta neli klong pen kachoro pen akardom pajir-iklo. Alanglitum labangso election along kachepaduk pen neliphan nangpahai, ba neli kehai jo, ba neliphan nangpahai jo, labangso ba, lake alangliphan ta neli pen chorolo. Sir, te la nangli non ningkan pho ke nangli hailo pusi nangli ningkan pho angbong kopilo keklem pipon porat? Nelitum kematha ke ene ke lake tovar pen ene ke lahai ke ene ta lake klem pipon vek nangkok pe he. Kedamtang ta klem pilo ko lake kelele dolang lahai ta klem piponpo lapen de labangso alogot especially la educated unemployed youth atum aphan abang dhorok kaprek government asakori kechetang laple tema. Lasi government sakori pen abahere ta mane mane ke sakori suppose ke, keklemji arta ta suppose avelo. Jo lason atum aphan mane kaprek avarsai kepiji aphan, voreng avarsai kepiji aphan, lason atum ahin pen policy planning lahai nelitum dengponji lasonsi matha, ye ke dhorok farming nangtum poultry farming do, piggery farming do, pisciculture do, lason belek belek do, plantation nangtum ta do, suppose sericulture nangtum ta scope do, sum akheti do la, muga ke, kene aphan do lahai aputhak mane nelitum awareness ponpo. Lapen te Honorable CM akhai Doctor Tuliram Ronghang sir pen chingvai chingsai pen la government pen financially hedi lapuson ta bebostha piji aphan ta nelitum chingvai din, chingvaipo, lahai lo. Tata nang, nongphang ko, kon pen si nangli pahai pon? 635 votes. 600. Tata nangli along nangche contest dun atum, alangtum remdetlo. Tata halaso kerem arat aphan nangli kopilo pupon? Neli pu-elo ke lake kerem arat pupe-lo, Karbi la nelitum homosti arat an abang ke lake la chipang ta neli ningjelo, kadokave aphan ta neli chorolo, lapen te kadokave aphan ta kam keklem piponji aphan ke neli ahin pen bor-ipo, lake lapuson kephlakji alam ave. Kadokave ta aphan ta nelitum ke isi si kematha lasi BJP along nangtum ta chinilo, sabki saath, sabki vikas, sabki vishwas, sabki prayas. Labangso ahormu abang nangtum ta chinilo, lasi sabke saath sabke vikas.